One nil. Fuck. And I know you can go to this or to that. It's up to you. And this, finally. Oh shit! Nice. Sorry. Four. You ready? Oh. 5-4. It's a good day, right? Why are you moving? Stay here! Yes, again! Yes, plenty! Yes, again! Here's one more! Yes! Here's one more! Always, you have ball in the floor or whatever you want, one in the middle. So volleys, and when Juho wants, you will pass me the ball. Yeah. Right? Yeah. Well, always, but I just passed. Yes, you have to be patient to pay attention to. Okay. Yes. Yes. Thank you.
Yes, best one. Best one. Come on. I pay attention to you. Yes. Oh, okay. So, slider. Yeah. Yes! Hey!
always about fucker. You got nervous. Yeah, yeah. Sick, sick. If I give it in my line. Tosi kiva syöksy. Ja vielä käsillä voimakkaasti. Ah! En kerro kummalle puolelle tulee. Aavista. Hyvä. Noin. Kerkeet. Ihan samalla ryhmällä on. Nopeempi vaan, nopeempi vaan. Jalat, heidät vaan niinku pyyhkäiset jalat tosta alta pois. Okay. Hyvä. Oikein päässä. Hyvä.
Jes. Lähtee. Hyvä. Tu. Mä koitin, mutta... Ei vaan kääntynyt. Ei lähtenyt. Tulee palloa vielä. Jes, lähtee. Jes! Oikein. Jes. Kaksi palloa vielä. Lähtee. Tämä ei tullut mun viikko.